Untuk hari ini adalah episode pertama kami punya TikTok Season 2 tahun 2024. Jadi seperti biasa kami akan kongsikan kepada Anda penonton-penonton di luar sana, masyarakat di luar sana, apa antara program-program pengisian yang akan berlaku minggu ini, bulan ini di sekitar Sabah. Pastinya semuanya akan berhubung kait dengan apa saja program-program selain program kerajaan punya inisiatif kerajaan, kerajaan yang apa yang ada yang baru lah, inisiatif baru macam banyak lah. Kami akan share sama kamu pada jap lagi. kejap dia tanya, boleh tanya soalan kayak boleh. Itulah kami bagi info. Yes. Nanti kalau kamu tidak paham kamu tanya aja, nanti kami boleh tolong jawabkan. Yes, info-info kalau kamu tanya, kalau kami tidak tahu kami akan coba cari dan kami akan jawab kamu di next episode gitu, ataupun DM kamu lah macam mana. Jadi kami ada pelbagai sosial media Jabatan Penerangan Sabah. Kami ada Facebook, Twitter, Instagram, YouTube dan juga TikTok. Untuk sebarang persoalan mengenai apa aja inisiatif kerajaan ataupun perkara-perkara yang berlaku di sekitar Sabah, boleh DM kami dan kami coba akan jawablah dengan kami punya maklumat yang kami boleh ajukan juga kepada kementerian-kementerian yang terlibat. Saya share ni lah kamu, boleh. Boleh kan dia tanya? Boleh. Ada. Oke, mungkin kita boleh start. Oke, kita start sekarang. Oke, kami ini sekarang nih kan kami menggunakan topeng muka separuh sebabkan dengan peningkatan kes COVID-19. Kami coba untuk educate kamu kalau berada di kawasan-kawasan yang di luar sana yang ramai orang sekarang di pasar ke apa, pakailah mask. Kalau kamu ada simptom, pakailah mask. Oke, kita akan kongsikan kepada kamu antara perkara-perkara yang berlaku pada bulan ini di Sabah ataupun informasi-informasi. Yang pertama berkenaan dengan pinjaman. Baiklah, sekarang ini Polis Diraja Malaysia sekarang ini melancarkan banyak program untuk orang-orang di luar sana supaya semakin peka dengan perkara-perkara yang melibatkan penipuan. Sekarang ni ada love scam, ada scam pinjaman, scam pelancongan. Macam di Sabah ni sangat famous dengan scam homestay. Yang tu hari ada orang book homestay, dia macam percaya semua informasi maklumat dalam tu Facebook, dia mau melancong di Sabah. Lepas tu dia book sejak tu apa-apa aja dengan orang tu, dia bayar lagi full payment, tapi sebenarnya homestay tu tak wujud pun. Jadi pinjaman ni juga ada scam dia. Hasil maklumat daripada Bank Negara, mohonlah ini kalau kita tengok di Jabatan Penerangan Sabah ada informasi kami masukkan di sini. Betul, di Facebook, di X. Dengan pinjaman daripada pihak yang diberi lesen sahaja. Okey, di Bank Negara dia sebenarnya ada list. Kalau bercek di situ ada juga para peminjam yang sudah di blacklist. Antara ciri-ciri orang yang scammer pinjaman ini, dia cakap di situ blacklist layak untuk berpinjaman. Sedangkan kalau kamu tahu blacklist tu sebenarnya tidak layak kalau membuat pinjaman. Ada syarat-syarat dia. Lepas itu kelulusan segera dalam tempoh 24 jam kunun. Macam dia bagi kamu duit tetapi kamu mesti faham implikasi dan selepas itu adalah sangat besar dan membebankan kamu sebagai peminjam. Yang kedua, permohonan mudah. Tidak sebarang dokumen diperlukan. Macam kalau kita buat pinjaman di bank, dia minta IC kamu, dia tengok kamu punya slip gaji. Tapi sekarang ni dia bilang tak perlu slip gaji, kamu perlu bagi kamu punya IC saja. Lepas tu kasih lulus. Itu antara orang-orang yang menipu untuk peminjam itu. Saya mau buat loan tapi tidak kelayakan, macam mana tu? Itulah. Kalau orang yang tidak kelayakan, maksudnya gaji yang tidak cukup, tidak pas untuk sekian, contoh 60,000, gaji kamu mesti 3,000 ke atas. Tapi kamu layak sebab untuk di tempat yang yang scammer ni kamu layak. Kamu bagi IC je, okey. Terus masuk kamu punya simpanan 60,000. Tapi masalahnya bulanan kamu dengan bayaran bunga dia sangat tinggi. Hidden cost juga, dia akan kasih charge kamu yang kamu akan rasa terbeban, kamu akan terhutang dan mulalah rumah kamu tu dicari-cari. Lepas itu bayaran bulanan dia tinggi, pinjaman sudah lulus tapi duit belum dapat. Itu yang selalu berlaku. Pinjaman lulus tapi duit belum juga dapat. Kadang-kadang inilah kamu ni yang bukan kami ini membebel, tapi kan kadang-kadang orang-orang mangsa-mangsa scammer pinjaman ni adalah orang-orang yang terdesak, yang macam dia tiada kerja, dibuang kerja. Lepas tu ibu orang-orang tua, beliau-beliau yang tua tu dia senang-senang je membuat pinjaman kan sebab ada duit pencen dia. Jadi kamu sebagai orang
sebagai anak-anak dia kasih tahu bahwa kamu punya ibu bapak supaya jangan ada yang buat pinjaman kepada orang-orang yang tidak salah selain daripada buat bank. Okey, yang institusi yang dipercayai lah, yang biasa kita dengar macam bank lah, terutamanya bank lah, bank kalau macam di Sabah ni Sabah Kredit, begitu itu trusted lah. Kalau macam yang lain-lain institusi itu tiba-tiba pula ada pinjaman kompom dapat dia, pinjaman house dia bilang gitu kan, yang satu hari chat kau guna WhatsApp ya, apply dari WhatsApp, terus tiba-tiba lulus sudah, awaslah kamu berhati-hati. Iya. Okey. Seterusnya sekarang yang paling baru fresh adalah kita punya pangkalan data utama ataupun PADU. PADU ni baru jadi lancarkan oleh Yang Amat Berhormat kita punya Perdana Menteri semalam mengenai satu sistem online di mana semua sistem kita punya masyarakat Malaysia ni dalam satu sistem tu. Namakan sistem tu PADU. Kalau kamu Google saja sistem PADU ada tu pengisian dia. Tu setakat ini orang-orang di Malaysia, masyarakat di negara kita ni disarankan untuk mengisi kemaskini maklumat kamu di dalam sistem PADU. Kamu Google saja PADU tu ada dia punya maklumat dia www.padu.gov.my. Kejap saya baca dulu komen. Adakah My State Jabatan Penerangan buka di Sabah di tahun? Kita boleh cek lah. Mungkin boleh cek ya. Ya. Saya mau cek. Itu ada nanti kalau ada buka ada tuh. Ada iklan lah. Iklan. Ya. Dia kasih iklan dia. Tapi sekarang ni belum ada. Kalau ada untuk tahun ni nanti kami post lah tuh. Ada tuh nanti. Law maklumat bocor macam mana? Kah kerajaan bertanggung jawab? Macam adakah kerajaan? Kalau maklumat bocor. Kalau maklumat bocor ada saluran yang kamu boleh buat laporan seperti SKMM, MCMC, Dewan Komunikasi dan buat laporan polis. Di situ jabatan ataupun pihak berkuasa akan lakukan tindakan diorang. Apa tanggungjawab diorang akan melayan kamu punya masalah itu. Diorang akan bertanggungjawab. Kita ni bertanggungjawab. Sebab itu sistem PADU yang sekarang ini pangkalan data utama yang kita isi sekarang ini dia secure satu, yang kedua dia akan memudahkan urusan kita dalam tempoh 5 ke 10 tahun akan datang. Yang pertama, dia ni melibatkan 455 institusi sektor awam di Malaysia, 70 kementerian, 13 kerajaan negeri, 83 badan berkanun persekutuan, 134 badan berkanun negeri dan 155 pihak berkuasa tempatan. Jadi di sini PADU ni kalau kamu isi nanti kamu buka di www.padu.gov.my. Di situ kamu isi untuk 18 tahun ke atas saja untuk PADU ni. Maklumat kamu, kemaskini, gaji, pendapatan, kerja. Sekali dia tanya tu jarak office kamu dari rumah ke tempat kerja tu berapa jauh. Sebabkan wajib ke isi? Ya, wajib. Sebab sistem ni akan digunakan untuk bantuan nanti. Segala jenis bantuan yang kerajaan akan salurkan kepada masyarakat, dia akan kasih tahu di dalam tu sistem dan sistem tu akan connect dengan semua agensi-agensi yang kasih bantuan. Contoh banjir kah, bantuan hujung tahun kah, ataupun bantuan-bantuan untuk ibu tunggal kah, warga emas, OKU, maklumat OKU pun diminta tu dalam sistem PADU supaya nanti apa-apa bantuan senang dia kasih masuk. Dia mau updated lah. Sebab kita sekarang ni tak mau lagi situ borang sebenarnya. Kalau macam kamu sampai di di Jabatan Kebajikan contoh, makcik kau ada situ borang kah? Cuba isi dulu borang. Sekarang dia orang mau minta IC saja, ada maklumat kamu, maklumat bapak kamu, anak kamu, kalau ada OKU anak dia, kalau ada mamak dia OKU. Kalau terlantar sakit pun ada tu maklumat dia. Saya mau baca komen dia orang ni apa? Di institusi kerajaan lah maksudnya yang ada data tu. Jadi kalau kamu macam pergi JPN, pergi di immigration, enggak begitu dong, ada serta pangkalan data. Bilang di mana tu yang tempat memohon PADU? Bilang di mana tu? www.padu.gov.my. Oh, di PD, dia bilang PD. Okey, di pusat data pusat apa digital kan? Selain PD kamu buka akaun fizikal, tempat lain ada kah? PD adalah tempat kita cari maklumat di PD kan. Selain PD, jabatan di pusat maklumat rakyat di pejabat penerangan daerah pun sama juga. Fungsinya sama lebih kurang. Kita boleh akses internet sana, ada komputer disediakan begitulah. Kalau untuk mereka-mereka yang di daerah-daerah lah, kita ada beberapa 20 daerah ada pejabat penerangan daerah. Ya, sebab untuk pendaftaran PADU ni kamu boleh guna komputer, laptop dan juga telefon. Telefon pun boleh juga. Telefon begini.
akses website saja ya. Kalau kamu tidak tahu, just type saja Padu. Jom daftar dan lengkapkan profil. Kalau di kawasan Telupit ada pusat maklumat rakyat di pejabat penerangan Telupit di atas KFC. Di KFC itu di atasnya ada pejabat penerangan Telupit, di situ ada pusat maklumat rakyat. Kamu boleh pergi sana lah, ada komputer disediakan. Ya. Ya, untuk kamu boleh tanya pegawai di sana untuk tanya pasal Padu ini pun boleh tolong kamu juga. Kalau kamu pergi pejabat daerah pun orang bantu tuh untuk isi Padu ni. Sebab seperti saya cakap tadi, kalau kamu daftar di situ bantuan dia senang lagi mau sampai. Dan dia ada beberapa bahagian batu. Nanti dia akan kasih tahu kalau kamu kalau job bahagian tu kamu masih belum dapat isi, kamu skip dulu, isi di tempat lain. Sebab sekarang ni lebih 100,000 sudah yang mendaftar. Slowly kita akan capai lah itu capacity maksimum untuk mereka mendaftar. Jadi mereka boleh tolong isi lah itu. Dorang tidak boleh tolong isi, tapi dorang boleh ajar kamu sebab yang isi itu kamu juga sendiri sama maklumat diri kamu sendiri kan. Yes. Takkanlah kamu mau orang lain yang tolong kamu isi, tidak. Itu semua data kita yang sendiri isilah. Tapi dorang boleh bagi kita kemudahan lah, internet, komputer, kita boleh isi sana lah. Sebenarnya kalau macam kamu tidak tahu macam mana mau isi, orang bantu. Kecuali untuk maklumat-maklumat yang private. Contoh dalam Padu tu, dia akan tanya gaji kamu berapa, lepas tu pinjaman kamu ada buatkah, lepas tu apa lagi tanggungan-tanggungan kamu. Jadi kalau kamu rasa maklumat tu sangat sulit, tidak boleh kongsi-kongsi, kamu tanya saja macam mana saya mau masuk ini. Jadi itu dia orang akan kasih tahu lah. Sampai bila tarikh daftar dan kemaskini Padu ni, sehingga bulan 3 tidak silap. Ya, kemaskini itu. Ya, sampai bulan Mac. Jadi selepas itu tidak tahu lagi apa next selepas itu, tapi sampai bulan 3 dia kasih masak lah untuk isi itu. Kalau si rumah pun boleh isi. Boleh isi. Ya. Sebab di bahagian Padu tu dia ada bahagian dia tanya kamu ketua isi rumah kah, ahli isi rumah, AIR. Jadi di situ juga. Kalau dia tanya kamu ibu tunggal kah, suri rumah tak ada kerja pun ada maklumat di situ. Jadi nanti selain daripada dulu kita guna sistem yang asing-asing, sekarang ni semua agensi kerajaan dalam itu. Apa lagi? Ada soalan? Okey. Tapi ada soalan yang tadi lah. Sebelum kita teruskan. Mana? Dia bilang kalau interview untuk grade 29 Japan susah kah, dia bilang. Ada tips. Oh, itu kamu kena tanya ada satu DJ kami tu. Namanya Siwan. Ya, dia yang campin tu. Mungkin dia ada live sekarang ni. Siwan kalau kau tengok live sekarang ni ada orang tanya, susah ada interview 29 dan tips dia. Nanti kau share apa fungsi Padu ni dia bilang. Okey, fungsi Padu ni melalui ini. Okey, dia begini ya, saya baca di sini ya. Bayangkan sebelum ini kalau mau berurusan dengan 3 institusi sektor awam, kita perlu isi banyak dokumen berbeza dan berpuluh dokumen. Tapi maklumat yang diisi sama saja. Dia minta IC, dia minta alamat rumah kamu, berapa gaji kamu, apa pinjaman, tanggungan kamu. Tapi sekarang di bawah pangkalan data utama Padu ini, semua data ni dia kasi satu masuk, satu bumbung. Maksudnya semua sistem ni nanti kerajaan guna, semua sistem diorang sama. Ada maklumat kita. Jadi kalau macam diorang minta, tidak lagi yang macam tolong kamu isi borang ni dulu, nanti kamu datang di depan lah. Jadi sekarang tak boleh, sekarang tidak. Sekarang kita mau coba kurangkan tu kertas, kasih isi je. Bila boleh mula isi ya, saya mau guna handphone lah itu kan. Ya boleh guna phone, guna saja phone. Tapi lain lah, cari lain yang cepat laju sikit lah. Sebab jangan risau kalau dia balik-balik kasih refresh kamu. Sebab sekarang ni ramai yang isi. Dia macam lah sistem baru kan. Tidak juga apalah, maksud saya tidak terlampau urgent lah untuk kita isi itu semua cepat-cepat. Kalau tidak dapat isi stres gitu, santai-santai dulu pasti akan dapat isi gitu. Nanti kita isi je lah, ingat-ingat ya. Dapat bantuan otomatik kalau isi, kalau kamu layak kan. Bukan dapat otomatis lah, maksudnya kalau kamu update Padu ni kan apa tuh data kita di dalam tuh. Jadi kalau kita sudah update, LSDN pun ambil data tuh dari Padu juga. Jadi LSDN tuh akan tidak payah lah nanti kalau macam bantuan-bantuan tuh tidak payah kamu isi lagi di LSDN-nya apa. Dia ambil apa tuh data dari Padu aja. Satu Padu ini tempat kamu letak data nih. Jadi diambil dari sana, dia tahu kamu sudah di rumah layak, dia bagilah kamu terus tuh. Gitu. Artinya Padu ini ada kaitan dengan ID digital. Yes. ID digital tuh kita punya ID individual.
macam Padu ni informasi yang lengkap lagi pasal kita punya semua. Jadi dia memang link tu nanti. Tidak busy kah ada live hari ini? Inilah nih kerja. 18 tahun bujang perlu isi kah ini? 18 tahun ke atas Ya, ya. boleh Ya. isi sudah. Ya. Boleh isi sudah 18. Walaupun kamu bujang tidak kerja, kamu isi saja. Kalau student pun boleh. Ya, sebab maklumat dia yang penting kamu isi sejak yang kamu ada. Nah, kalau tidak tu kamu tidak isi lah. Sebab kalau kamu bujang, contoh kan kamu 18 tahun kamu bujang tidak kerja, yang maklumat yang dia mau, kamu tinggal di mana, berapa orang ada di pradik, kamu ahli keluarga kah, ketua isi rumah. Ada yang 18 tahun kawin sudah kan, ada yang bujang sudah kan. Tapi begitulah maklumat dia. Maklumat yang penting-penting saya itu. Iya, betul. Ya. Ada lagi jom daftar. Siapa tu? Thank you GB kasih info. Okey, itu saja. Ya. Okey, you pun perlu isi kah? Ya, semua. Yes. Okey, you perlu isi bujang, ibu tunggal, bapak tunggal, warga emas, suami jaka perlu isi atau suami istri perlu isi. Perlu isi semua. Istri dia pun perlu isi. Ya, istri dia pun perlu isi. Sebab ada bantuan yang kadang-kadang suami tidak dapat. Macam mana mau daftar dan di mana mau daftar? Ada di website www.padu.gov.my. Ya, daftar apa ini? Oh ini, daftar Padu, pangkalan data utama Padu yang semalam dikasih luncur tu, itulah Padu tu. Dia meliputi semua maklumat mengenai masyarakat Malaysia di Sabah dan juga di Sarawak, di Semenanjung lah. Ya. Padu ni senang je kamu faham. Dia macam bank apa ni data kita. Kita punya informasi semua dia kasih kumpul satu tempat di tengah-tengah ni. Lepas tu dia akan salurkan kepada semua sektor-sektor awam lah. Maksudnya contohnya macam immigration ada data kamu, JPN, semua lah kerajaan tu ada data kamu. Jadi apa ya kamu isi banyak kali. Kamu pergi di apa lain data, kamu pergi di jabatan ni lain ada apa tu mau isi borang apa ya. Dia ambil dari Padu tu saja semua ada di sana sudah. Jadi senang lah bagi kita. Okey, yang itu pasal Padu pasal mau tanya boleh pasal bantuan sara dia. Dia auto kartu masuk ya. Oh itu kamu kena cek baliklah di jabatan tu kalau apa. Sebab biasanya kalau sudah pernah dapat bantuan tu pasti akan masuk juga tu. Sebab Padu ni hanya untuk kita update kita punya maklumat je ni. Kita simpan dalam satu tempat yang boleh diakses kepada semua sektor awam untuk memudahkan mereka. Ya. Contoh kalau macam kamu letak maklumat kamu di Padu, bantuan-bantuan tu LSDN boleh cek kamu punya kelayakan begitulah. Di kebajikan boleh cek kamu ni suri rumah kah, apakah kerja kah begitu. Ada kerja kosong kah ini? Tidak sekarang ni baru buka ni tu. Boleh kau bagi Ada tips? pengumuman baru kan sekarang kalau tukar jabatan boleh kan. Boleh kau bagi tips psikometrik? Ada Itu tips kamu kena online. rajin-rajin tengok Facebook. Ramai yang tanya pasal tips online ni. kalau- Ramai yang dapat kah kerja ni? Ramai yang dapat email. Kan? Ramai yang ni saya rasakan. Okey, untuk psikometrik kan saya ada tips. Pak Tok, pengalaman saya untuk psikometrik. Saya buat psikometrik tu waktu saya di luar bandar. Yang tidak lain dia. Astaga, ada kilat. Astagfirullahaladzim. Kalau soal Tips dia senang je. SPA sentiasa cakap. Kalau kamu mau tips, kamu follow dia punya page di Facebook. iya. Dorang sentiasa bagi tips-tips lah di sana. Dan kalau kamu baca komen pun banyak juga yang Ya, bukan je, Tanya-tanya, ya. bukan je Kadang-kadang Facebook dorang jawab SPA juga. tu, Facebook SPA kan. ya, Ya. Facebook SPA itu paling bagus lah. Dorang kasih tahu lah bila ada kan, bila ada ni begitu. Kamu follow lah SPA 9 punya Facebook. Ya, ada petir. Kita cepatlah ada petir di luar sana tu. Kita teruskan. Kita Okey. Padu sudah selesai. Padu, nanti kalau ada soalan kamu jawab mantap petir on point gila dia bilang. Pembiayaan, okey. Ini untuk usahawan lah, saya kasih inform kamu. Pembiayaan khas kepada usahawan pasar tamu. Skim pembangunan usahawan tamu ataupun SPUT adalah sebuah skim pembiayaan di bawah Belanjawan 2023 yang disediakan oleh Tekun Nasional Tekun. Okey. Jadi sebenarnya masih lagi pembiayaan ini dibuka kepada usahawan pasar tamu untuk meningkatkan pendapatan taraf sosioekonomi golongan B40 di Sabah dan Sarawak. Masih lagi boleh apply. Permohonan perlu dilakukan di pejabat cawangan Tekun berhampiran dengan premis perniagaan. Yang ini ada orang selalu tanya masyarakat usahawan Tekun ni kan,
yang selalunya ibu-ibu tunggal bani ataupun wanita-wanita di luar sana, macam kakak saya pun usahawan tekun, dia pinjam untuk buat pinjaman beli barang-barang untuk buat kuih. Yang mesin yang besar tu kadang-kadang rosakan. Jadi di tekun, dia orang tak ada online punya borang. Di tekun tu pergi tu office, kamu minta tu borang sebab nanti dia orang mau tanya macam-macam pasal kamu punya bisnes. Jadi sebab tu borang tu tiada. Jadi kamu pergi sana yang dekat kamu punya bisnes, masih lagi ada bantuan untuk usahawan tekun, pembiayaan daripada jumlah serendah RM1,000 sehinggalah RM5,000 tempoh pembiayaan 6 hingga 12 bulan. Itu. Ya, itu saya mau kasih tahu lah, sekarang ini masih lagi buka dia punya bantuan-bantuan untuk usahawan. Tu kamu cobalah. Kasih tahu dengan kamu punya kakak-kakak, mama, abang-abang yang mau coba tekun, masih lagi bantuan itu ada. Oke, seterusnya kita cerita pasal apa? COVID. QMS. QMS. Saya mau cerita kamu pasal QMS, Jabatan Immigration Malaysia. Sekarang siapa yang mau pergi berurusan di immigration lah, immigration kan kalau kita mau pergi berurusan, mau buat pasport ke apa semua, kita download tu aplikasi QMS di Apple Store ataupun Google Play Store. Ada QMS. Kamu boleh pergi page Jabatan Penerangan Sabah juga, kami share ada QR di sini. Sebab ini untuk ambil nomor giliran dari telefon pintar. Jadi kan sebelumnya kita guna kertas terus ada monitor dia, terus dia cakap lah 1505 gitu kan. Ya, begini. Sekarang tidak, sudah dia guna online sekarang ya. Begini. Ya. Jadi kamu buat temu janji, kamu ambil number semua dari handphone sudah. Jadi jangan nanti kalau kamu tidak bawa handphone susah kamu mau dapat. Sebab tidak mau ambil nomor satu sana di immigration. Derang sudah maksud saya derang sudah Digital. implementkan digital nih. Ngam juga lah, saya kasih kurang penggunaan kertas. Mengomen jatuh gergebi, dia bilang layu omin. Ya bisa. Sekarang nih musim sakit. Jadi sakit. mungkin kita boleh share sedikit tips COVID-19. Sebab hari ini kami pakai daftar padu nggak ini? Bukan, kami kongsikan maklumat berkenaan padu. Kalau kamu daftar www.padu.gov.my, di situ boleh daftar di laptop, komputer dan juga telepon pintar kamu. Okey, itu ada lagi komen. Ya. Okey, berkenaan kami punya kelayuan hari ini. Kelesuan kami menggunakan penutup muka separuh muka ini disebabkan sekarang ini masih lagi dengan adanya kes COVID-19. Weekly akan diupdate di Kementerian Kesihatan Malaysia punya Facebook kes COVID. Sekarang ini kes COVID masih ada, jadi kami mau kasih tips pencegahan COVID kali ini. Ya. Apa-apalah tips yang main cuaca. Bukan. Untuk mencegah COVID nih. Okay. Tidak payah kita pikir susah-susah. Memang pakai mask. Okay. Kalau kita sekarang ini ramai yang tidak elakkan pergi sesak-sesak, elakkan pergi macam pergi tempat awam, public space tapi buka mask gitu. Dia akan membuatkan COVID ini lebih laju lah. Saya mau kasih kongsi kamu. Ada orang tanya, kalau macam kita kena COVID perlu karantin kah? Sebenarnya masih perlu sekarang nih. Untuk pengurusan kes positif COVID-19, tempoh karantin kamu adalah selama 5 hari dari tarikh bermula gejala tu. Lepas tu arahan tu akan diberikan melalui email sejahtera. Lepas tu kamu isilah borang-borang tu, Home Surveillance Order, HSO. Macam dulu kan 7 hari. Jadi sekarang ni kalau kamu kena COVID, boleh kamu karantin 5 days at home. Work from home lah kamu dulu sebelum kamu turun. Sekarang ni kita takut makin meningkatkan berjangkit lagi. Ya, berjangkit. Nanti jadi macam 2021 lagi wave takut makin besar kan. Jadi kita kalau positif tu janganlah kita turun kerja, kita quarantine di rumah aja. Kita boleh self declare juga di My Sejahtera. Tidak kasih bagi kamu house home surveillance order. Ya. HSO tu. Jadi kamu boleh senyap tu sama majikan kamu, apa yang kamu pergi kerja lah. Untuk tapi mesti ada mesti ada bukti. Betul-betul lah, mesti ada bukti. Ada tes COVID. COVID kamu positif. Apa CV tanya apa ni dia bilang. Sekarang ni kami sharing. Kami sharing, sesi sharing kami di TikTok Japan setiap hari Rabu.
Setiap hari Rabu jam 3 kami akan share apa-apa dan maklumat berkenaan dengan program, inisiatif dan juga perkara-perkara yang berlaku lah di Sabah ni hujung minggu ataupun bulan ini. Ya, dan juga info-info semasa lah. Info-info Macam semasa. yang kami cakap tadi, padu, QMS, COVID-19 ya. Okey. Ada satu lagi, my cuaca. Kalau macam sekarang nih kan di KK ini mau hujan sudah, jadi kita tidak tahu macam mana mau tengok cuaca tuh kan. Kalau dulu seingat saya, kalau dulu susah kita mau tahu cuaca besok tuh hujan kah, mendung kah, panas kah. Jadi dulu selalu tinggal berita di buletin TV3 tuh sebelum sukan tuh ada kan cuaca. Terus tinggal di mana Kota Kinabalu hujan kah besok gitu. Style dulu. Kalau sekarang ada aplikasi sudah di handphone kita di mana nih? Di handphone kita boleh download apps My Cuaca daripada meteorologi. Jabatan Meteorologi Malaysia lah. Dia dorang buat apps ni untuk sedang kita tengok cuaca tu ya. Jadi dorang ada amar, kadang-kadang ada, kalau macam di handphone pun ada weather kan. Jadi kalau kita download tu pun ada tengok weather kan yang macam di handphone kita kan. Tapi dorang tidak kasih tahu amaran ribut petir kah, amaran ribut yang berwaspada kah. Itu semua akan ada di apps My Cuaca lah ya. Okey, ada yang tanya tu astaga, aku ingat live JPN dia bilang pendaftaran. Tidak. Benar, JPN juga lah, Jabatan Penerangan. Okey, dia tanya sorry, dia Penerangan. tanya sorry, boleh kah minta terang sikit pasal QMS. Okey, QMS ni tadi yang kawan saya bilang, QMS ni sistem online untuk nombor giliran. Kalau kamu buka di Jabatan Penerangan Sabah sekarang ni, buka kami punya Facebook sekarang cepat. Siapa tu penanya? Buka, ada kami sediakan gambar begini. Ada dia punya QR code, kamu download ni QMS system untuk immigration saja. Jadi kalau kamu pergi immigration, apa-apa saja urusan, kamu ada nombor giliran online. Jadi kadang-kadang orang marah tu menunggu di sana sebab 3 jam dah juga nak panggil sebab belum turn kamu. Jadi di phone nanti dia akan kasih tahu bila kamu punya nombor dan bila kamu perlu bersedia di immigration. Jadi pas-pas itu kamu boleh nak makan, minum dulu di kedai-kedai. Jadi tidak perlu menunggu di situ. Tidak mau kasih ramai. Jadi ada orang bilang kalau saya punya appointment jam 10 boleh kah saya datang jam 7? Sebenarnya jam 9.45 kamu perlu datang. Jangan kamu datang jam 7 ha. Sebab ada appointment dia. Di sinilah kamu punya nombor nanti keluar, dia bilang. Jangan marah Bancek kalau menerangkan. Tidak marah betul. Tidak saya saya tidak marah sebab saya dulu ada masalah dengan immigration ni, menunggu lama betul. Nah, jadi maksudnya dalam mempermudahkan urusan bagus immigration. Siapa cipta ni kasih dia kasih doa dia supaya panjang umur, murah rezeki. Ya, ini. Betul. Kamu buka aja dia queue management service betul. Jadi saya untuk ya beratur lah, macam beratur. Kalau kita di sekolah kan kantin tu kan kita beratur manual kan. ya. Terus bila kita sudah besar kita pergi berurusan guna untuk kertas pula. Lain sudah dari sekolah. Dulu beratur aja, ikut siapa duluan siapa depan boleh macam ambil makanan kan. Sekali kau pergi di immigration dulu guna kad kertas yang 1505 tu just tahu nomor giliran Anda berapa lagi. Jadi lama pendak tunggu. Jadi sekarang dorang upgrade sudah dorang guna digital ya, dari handphone ya. Jadi senanglah kamu tengok sana. Ya begitu. Sini, kamu tengok di sini kan, di sini ada tulis dia punya tarikh. Kamu pilih tarikh kamu, lepas tu kamu pilih jam kamu, ada dan di situ dan tekan dan itu. Lepas tu ada dia keluar begini. Okey, kamu bila kamu pergi, lepas tu bila kamu punya dia nampak banyak tunjuk begini. Nah ini nampak begini. Gitu. Kamu apa nih? Begini. Kamu download lah, baru kamu senang nampak. Ya download. Saya mau kejar ni immigration nanti. Info aja. Okay. Yang QMS ni untuk immigration. Kalau kamu pergi immigration sekarang, kamu guna QMS sudah untuk ambil angka giliran. Okey, selain itu apa lagi ya? Okey, ada lagi info terbaru, baru juga. Ini tahun juga perbaharuannya LKM boleh dikongsikan sudah. Okey, dulu tem yang lesen kendaraan motor tuh, motor car, ataupun yang paling biasa kita cakap Rotex. Dulu Rotex apa kan manual kita lekat di mana nih, kita lekat di cermin tuh. Jadi last year dorang kasih jadi Rotex sudah. Jadi sekarang tidak sudah yang Rotex
Terus time itu dorang kasih kurang surat Rotex yang manual, jadi dorang suruh kita download MyJPJ untuk kita letak nomor Rotex di sana aja, digital lah orang bilang. Kamu tahu jatuh kan Rotex tuh, ILKM tuh. Jadi sekarang lepas dorang buat begitu, ada banyak isu. Macam mana kalau adik saya yang drive tuh kereta, macam mana kalau mama saya yang drive tuh kereta, sedangkan tuh MyJPJ itu hanya di apps yang owner itu saja gitu. Jadi sekarang nih pembaharuan yang kerajaan buat pada tahun ini adalah kita boleh share Rotex kita tuh kepada siapa yang kita mau lah, macam yang siapa yang biasa guna tuh kereta. Contoh macam kalau kereta saya yang biasa guna ini kereta bini yang biasa pakai. Jadi Rotex tuh di handphone saya saja. Jadi bini tidak. Jadi sekarang kita boleh share sudah tuh Rotex tuh pergi handphone bini kita lah begitu contoh. Jadi senang lah. Dan dia ada boleh share berapa orang? 3 kah? Gitu. Apa yang boleh share 3 kepada 3 orang berbeza. Share Dia bukan satu orang aja. Kamu share tuh yang Rotex tuh. Rotex tuh hanya akan berada dalam MyJPJ aja. Kalau macam dulu kan last year lah sebelum kerajaan memperkenalkan kongsi nih apa nih? Ya ILKM nih. Kongsi ILKM nih sebelum mereka memperkenalkan kereta, ada satu kereta nih kan ada nama saya kan, tapi adik saya yang pakai, terus dia di jauh, dia di Ladatu contoh, tapi dia tidak tuh MyJPJ Rotex tuh di apps saya saja. Jadi dia takut kalau polis tanya macam mana, sebab dia buka tuh yang Rotex kan tidak pasang Rotex manual tuh, jadi main screenshot aja, saya screenshot posting aja tuh polis ini. Jadi sekarang tidak payah screenshot lah, mungkin JPJ nanti kalau dorang akan cek dari diminta apps MyJPJ itu juga ya gitu. Jadi senang ada pembaharuan di situ lah, ada upgrade gitu. Saya baru dengar yang Budi Sabah nih. Budi Sabah. Ya bantuan IPT betul. Oh, student IPT. Oke, nanti kami coba cari. Aduh, banyak sudah saya tanya belum pernah jawab. Aduh, banyak sudah saya tanya belum pernah jawab. Nah. Apa? Coba cek dulu. Dalam bola laju. Ya, banyak Cek soalan lah. kan terlimpas kamu punya soalan Ya. tuh. Tanya balik lagi. Ya, tanya balik kan, tulis Ya. balik. Sampai karena jawab. Iya, sampai kamu jawab. Ada kosong di Sabah untuk yang exam 11 bulan nih. Kamu tinggal iklan dulu lah kalau dia bilang ada kekosongan adalah tuh. Mana? Saya mau tanya Bani, macam mana mau jamin suami ya? Jamin? Mia nih, jamin untuk apa? Iya. Mia Sarah. Tidak jelas. Aduh, banyak saya. Oh. Macam soalan Oh, immigration tuh. Oh ya, itu kamu kan tanya immigration Okay. lah ya. Sebab kami bukan jabatan immigration. Tapi kami hanya memberi kamu memberi kamu info terkini tentang inisiatif kerajaan saja ya. Itu bantuan banyak di TikTok, ada lagi bantuan 300. Oh, kalau macam pasal bantuan tuh kamu jangan percaya semua. Kadang-kadang itu scam tuh. Macam link tuh kan. Nah, kamu berwaspadalah sebab kadang-kadang kita tekan link terus karena hack sudah kita punya WhatsApp gitu. Jadi macam untuk bantuan-bantuan nih kita boleh cek di LHDN begitu yang biasa bagi bantuan lah. Dan kalau macam ada untuk berita yang lebih sahih lagi kita boleh tengok di berita RTM gitu. Kalau macam tiada apa-apa diwar-warkan tuh tidak lah tuh. Janganlah kamu percaya tuh. Itu semua scam. Oke, untuk yang Budi tuh kamu boleh tengok dekat Budi punya website budi.sabah.gov.my. Jadi di Budi itu dia akan kasih tahu apa dan bila kamu boleh request form bantuan tu. Di situlah ada nombor telefon dia. Nanti apa-apa masalah berkenaan Budi bantuan tu bila sebabkan ni hari saya call 6 nombor from office untuk Budi Sabah. Tapi tidak kena jawab. Oh Andu kasihannya. Pandu tu betul kah itu? Okey, untuk Budi ni nanti any information mungkin coba lagi. Ya, mungkin jam lah sekarang tuh. Iya. Ya. Coba kalau lagi boleh ya. ada apa kan dia punya Facebook. ya Facebook. Saya cek dulu. Kadang-kadang kita mau submit itu pun ada bagi alamat lah kan, jadi kita ikut saja dulu. Kalau macam ada apa pertanyaan tuh di website kalau surat beranak saya itu. Kalau surat beranak apa perlu saya buat? Tuh dulu saya pernah hilang buat tuh surat
surat beranak. Tidak silap saya macam perlu buat laporan polis kah begitu? Paling bagus ya. untuk keselamatan, untuk selamatnya kita pergi JPN lah, tanya di JPN Ya, ya. tanya JPN. Sebab orangnya akan bagi presiden tuh. Sebab dulu dan sekarang dia berbeza tau, dia bukan sama aja. Kadang-kadang kalau mana tahu sekarang hilang surat beranak saya, apa saya perlu buat? Tanya pegawai JPN tuh kan, Jabatan Pendaftaran Negara. Mana tahu dia bilang, oh sekejap saya cek di sistem ada dia print untuk mungkin begitu boleh. Jadi kita tanyalah di JPN, kita pergi JPN tanyalah. Ya, nanti kami tolong tanyakan kalau kami jumpa tuh orang JPN kan Jabatan Pendaftaran. Sebab begitulah dapat sebab permohonan tuh kena lulus sudah, tapi macam mana mau klaim? Oh, dia tidak tahu. klaim apa? Yang Budi tadi? Iya Budi tuh. Oh, bukan dia kasih masuk terus kan? Itu nanti Ya, kau tengok di sama-sama. website lah. Ya, untuk yang pendaftaran tadi surat beranak, saya tahu macam susah kan? Itu jap, mami saya buat baru keluarin di JPN daerah. Boleh aja, itulah dia memang di Jabatan Pendaftaran Negara itu. Ya kalau bisa surat beranak. Iya begitu. Ya. Nanti dorang akan bantu kan? Nah, ada aja orang membantu kamu, jangan risau. Oke, apa lagi kita mau kongsi? Oh, yang derma darah kan Derma tadi? darah ya. Oke, sekarang nih petang, Budi itu jenis bantuan apa? Budi itu bantuan pendidikan untuk IPT. Ya. IPT. Boleh apply budi.sabah.gov.my. Jadi di situ adalah dia punya syarat-syarat tuh, nanti kamu boleh isi di sana. Ada bantuan dia, ada jumlah-jumlah dia tuh. Pernah saya mohon JKN 18 untuk anak-anak, tapi sampai sekarang belum ada keputusan lulus ke Indah. Jadi kalau yang belum lulus itu kamu follow up dengan jabatan mana kamu register, pergi sejak di counter diorang. Sebab kadang-kadang kita tuh perlu turun kerap-kerap kali pergi ke jabatan. Memang agak sukar, tapi itulah pengorbanan kita sebagai masyarakat nih. Oke, satu kami berkongsi juga pasal berkenaan dengan derma darah. Sekarang ini Kementerian Kesihatan Malaysia dengan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah sedang bertungkus lumus untuk sedut kamu punya darah. Derma darah ni cari untuk banyakkan kita punya stok derma darah sekarang masih kurang. Kami difahamkan masih kurang untuk derma darah, stok darah kita. Jadi yang paling setiap minggu kan silap, orang Sabtu Ahad tu orang kan buat balik-balik program derma darah di beberapa kawasan. Jadi untuk hari Sabtu ini derma darah akan dibuat di SK Darau Manggatal jam 8 pagi sehingga 2 petang. Jadi siapa yang mau derma darah boleh pergi di SK Darau Manggatal yang sekitar lah. Jangan pula kamu di Sandakan kamu pergi sana. Di sana ada juga itu derma darah. Ya, bagi pendermaan darah nih tidak semestinya kita tunggu yang dorang datang di tempat kita begitu. Kalau macam kita berkelapangan begitu kita boleh pergi, macam kalau di KK ini kita boleh pergi di Queen 1, Hospital Queen Elizabeth 1 di bawah tuh. Ya, di sebelah hospital tuh, sebelum emergency itu kan ada lane di sana. Ataupun di Queen 2. Dua pun ada tabung darah. Jadi kita tanya saja di counter di mana mau derma darah begitu. Oke. Ya. Dan juga untuk yang derma darah, jangan kamu pikir saya nih, saya mau derma darah. Kamu pergi saja. Ada syarat-syarat dia. Ya. Yang pertama, yang mau berderma darah, berat badan kamu mesti melebihi 45 kg. Umur mesti antara 17 hingga 60 tahun. Sihat fizikal dan mental, tidur melebihi 5 jam. Ini yang penting nih. Kamu besok kamu plan kamu berdarah, kamu tidur jam 2, kamu bangun subuh jam 5. Nah, habis tidak cukup tuh 5 jam, jadi tenaga kamu kurang. Sebab derma darah ni kita kasih keluar kita punya darah, kita perlukan tenaga. Nanti kamu pingsan, leput kamu ada cucuk-cucukan, bangun-bangun tidak bangun sebab apa? Tidur tidak cukup. Nanti dokter tanya, kamu cukup 5 jam tidur? Cukup dokter, saya tidur 8 jam. Dah menipu kamu situ. Jadi yang itu kasih tahu berat badan mesti 45 kg, mesti sehat. Bang, macam mana mau tagih hutang 100 dengan kawan bila minta blue tick saja. Itu kita kena guna jurus saya suka. santau kali ya. Kamu message saja dia bilang begitu. Kamu gunalah duit tu sampai bila nanti di akhirat saya tuntut bilang. Okey, yang satu lagi Diano yang terdekat dengan kita di mana ni ya? Kolej Kediaman. UMS. UMS. Kempen derma darah di UMS, Kafeteria Kolej Kediaman Tun Pangeran Ahmad Rafai 3 sampai 4 Januari. Sampai besok lah kan? Hari ini sampai lusa lah. Ya, 10 pagi sehingga 3 petang.
dengan kerjasama Jabatan Perubatan Transfusi Hospital Queen Elizabeth II. Mau tanya Abah, my kit memang lambat kah? Sebab umur anak saya sekarang 1 tahun 1 bulan. Tidak pasti kalau my kit. Kita kena tunggu announcement daripada JPN lah, Jabatan Pendaftaran Negara. Ya. Kalau my Tapi kit, tidak juga terlampau urgent lah kali kan, sebab mana tahu dia punya sistem pun tergendala sebab hari itu dulu dorang buka untuk di konter-konter bergerak, sekarang dorang tidak buka sudah untuk make it tu. Kena pergi counter ataupun dorang kasih stop sekejap lah kali. yang live sekarang ni masing-masing belum ada baby. Ya. Ya. Saya derma darah sudah banyak kali dokter, tapi di Messenger rekod hanya baru sekali saja dia tulis. Ya, kalau rekod dulu dorang tidak tertulis tuh kadang-kadang. Ada yang dalam masuk dalam sistem, ada yang tidak lah gitu. Oh. Tenang, ada yang penting kamu ada tuh buku Ya, gitu. Ya. sebab My Sejahtera baru kan. Jadi kamu yang di lobi tu kah? Astaga, apa tu? Kamu yang di lobi tu? Kami yang di lobby gitu. Siapa tuh? Kamu turun sekarang? Sab kami suka di lobby ini, kami suka sejuk, luas. Ya, buku memang ada. Itu memang sebab. Thank you, give. Jadi kalau kamu derma Yes. darah, kamu bawa tu buku dan supaya sistem dia rekod tahu berapa kali kamu derma darah. Sebab kan setiap tahun ada tuh sumbangan diberikan, bukan sumbangan lah, macam penghargaan diberikan kepada orang yang kerap Thank you, kali give. Thank you. kerap kali menderma darah. Itulah. Adalah datanglah kuali. Sebenarnya dorang ada rekod juga tuh, tapi dorang yang dalam Messenger tuh dorang tidak update juga semua. Ya, santai. Jadi kepada mereka yang mau derma darah tuh itu adalah amalan yang mulia. Oke. Kalau macam kamu teryakin kamu boleh derma, kamu datang aja di sana, dokter cek juga. Ya. Kalau kamu tidak boleh, dia kasih derma aja tuh, dia tidak paksa. Iya. Tidak ada nampak kamu kan terus kamu datang, duduk sana sebab saya cocok kamu datang. Tidak. Dia tanya tuh nanti, sebab kan satu darah ni boleh menyelamatkan 3 nyawa. Ya, sebab dia ada darah merah, ada platelet, ada satu lagi lapisan dia saya lupa apa tu, ada 3 lah. Bukan semua hospital tuh ada tuh sistemnya, betul. Bukan semua tempat derma darah tuh ada sistem tuh. Yes, betul. Jadi jangan kamu pergi klinik kesihatan lah tiba-tiba mau derma darah, orang belum ready tuh. Jadi Bingung terang tuh. ya, pergi di HQE, Hospital Queen Elizabeth 1. Ya, 1 Ya, dan 2. satu dan Untuk kalau di KK lah, kalau di sana kan di SD oke lah. Ya, di hospital tuh mungkin ada. Bukan semua hospital ada. Kebanyakan hospital ada ya. Di Kudat pun ada. Oke, Di kita Bawah ada, kita refresh Keningau balik. ada. Yang paling penting padu lah kan. Oke, untuk Ya, bagus pula kalau dibuat macam ni. Boleh kita tanya-tanya. Cobalah kalau agensi lain pun macam ni. Ya, betul. Tapi kalau agensi lain tu mungkin orang pun belum bersedia bah. Sebab kami ni membagi informasi yang terkini aja. Tapi kami tidak mendalami. Syara Abun ni baru ni orang. Ya. Kalau macam yang kamu tanya kami pasal surat beranak semua tu kami tidak dapat jawab. Sebab kami bukan apa. Kami tolong kasih tahu aja apa yang macam inisiatif kerajaan lah yang baru begitu. Baru ni orang tidak mau ambil blood group B sebab terlalu banyak sudah stok. Tak pasti. Tidak pasti apa? Apa? Tidak Sebab pasti. terlalu banyak stok, tapi tidak pastilah kalau sekarang. Dulu tuh Oh, bila. mungkin terlebih sekarang ada. Sekarang Tapi orang tidak tuh. sekarang orang mau. Telikas pun ada betul. Sekarang orang mau tuh darah kamu. Kamu pergilah sana sumbang darah. Saya suka menderma darah, tapi separuh saja terus saya mau pizza. Ya, itulah yang aku bilang tadi kan. Kadang-kadang faktor tidak cukup rehat gitu. Betul. Tidak cukup rehat kamu, tidak cukup makan, Betul. begitu. Jadi kamu pingsan lah. Tuh saya tadi kasih tahu tadi, cukup kamu makan, cukup kamu punya rehat 5 jam tidur, baru kamu pergi derma darah. Jangan kau tidur jam 2, kau pergi bangun jam 4 subuh sembahyang, lepas tu kamu start mandi, pergi derma darah, memang kamu pingsan lah tu. Itulah kan bagusnya buat macam ni sebab kami mau tahu Coba apa. syarat-syarat apakah. Okey, Ya, itulah betul tu. juga. Okey, Kami kami bantu apa yang kami boleh bantu. Ya. Jadi teruskan bersama kami setiap hari Rabu di Jabatan Penerangan Sabah di TikTok ini. Kamu share kami punya social media. Di social media Facebook Jabatan Penerangan Sabah kami juga share apa juga maklumat informasi terkini berkenaan dengan apa yang berlaku di Sabah, aspirasi, inspirasi, inisiatif program kerajaan pusat dan negeri di sana ada kami kongsikan. Jangan risau kalau ada soalan, tanya saja di ruangan komen ataupun di Messenger kami punya social media lah. Ya. Follow boleh DM kami di TikTok juga, Yes. boleh DM kami di Insta, Yes, di betul. Facebook, boleh tanya-tanya. Ada admin kami suka tu menjawab. Kalau macam Tapi kamu dia ada tidak mau sekarang. macam yang benda yang menarik lah, tapi kamu tidak tahu kan macam siapa mau kami mau tahu lah untuk pergi tengok-tengok macam contoh di kampung kamu ada satu tempat pelancongan yang tidak orang tahu. Nah, jadi
terus tiba-tiba macam mana siapa mau kami mau suruh mau kasih tahu nah begitu siapa mau pergi tinggal di tempat gitu. Ya, betul. Boleh kamu diam kami mana tahu kami boleh tinggal Yes, ataupun kami boleh bagi kepada salurkan kepada yang apalah yang berkenaan ya. Betul dia bilang isu scammer semakin berleluasa. Betul. Ya, Baru-baru ni ada yang ditipu yang guru pencin, guru yang baru kerja, orang tua yang sudah pencin, dorang ni suka betul. Kalau orang kasih tahu, kamu melaburlah sini, nanti duit kamu tuh berlipat ganda. Nah begitu. Orang bukan saya mau kasih marah orang tua, tapi kadang-kadang orang tua ni kalau tidak guidance, dorang senang-senang kasih tekan-tekan tuan telepon kan. Biasalah orang tua ni kalau orang telefon kan, hello makcik, kamu tahu kan makcik sekarang ni kalau kamu sumbang begini, scan duit, transfer begini, duit kamu banyak, simpan sini bagus, boleh beli emas ke apa itu. Diorang tahu orang tua ni senang tertipu begitu. Jadi hati-hati ya, kasih pesan dengan kamu punya jiran makcik, dengan mama bapak kamu. Tapi jangan hati-hati. Kita leka guys, bukan orang tua aja yang kena. Ya, orang muda pun selalu. Banyak ya orang skema masih boleh ambil tindakan kayak itu? Ya, maka masih akan ada tindakan. Masih ada tindakan untuk Macau skema. Apa-apa jenis skema, Macau scam, love scam itu. Yang saya mau nasihat jangan orang muda-muda sekarang ni, alang-alang kita live ni kan. Orang muda sekarang ni, kamu jangan betul senang tertipu dengan orang paling bukan saya mau marah wanita, tapi banyak bangsa dia wanita yang tertipu dengan lelaki yang handsome lah, kaya lah di sosial media. Love scam. Dia bercinta dengan kamu 1-2 tahun, lepas tu dia cakap mandak, dia bilang saya tak ada duit mau balik, mau pergi tempat kamu di Sabah. Bolehkah kamu transfer saya punya duit dulu, nanti saya bayar kamu kemudian. Kamu transfer lah balik-balik 400, 500, 1,000. Last dia nak datang, nah kamu tertipu. Nah begitulah. Love scam ni banyak cara dia. Jadi too good to be true. Ingat situ saja. Jangan terlalu mudah begitu lelaki. Kamu tuh kadang-kadang orang dah sedar diri kamu tuh bidak, tapi lelaki tu kan handsome, suka dengan kamu. Terus kamu I don't know, ada lelaki ni handsome-nya, dia suka saya, dia chat saya. Jangan tertipu Hai tuan-tuan, saya dari KL. Bulan 9 tahun lepas saya kena scam pakai package island hopping di island di KK. Itu yang sekarang ini Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Seni itu dia kasih inform di Facebook dia orang ada list scammer punya website ataupun scammer punya agensi. Bukan agensi lah, syarikat ni. Jadi di situ informasi dia ada. Di Bank Negara juga ada. Jadi boleh tengoklah. Bahaya ni kalau kena tipu, bisa kena scam package island hopping. Siapa yang kena tipu tu buat laporan polis, dan juga bila laporan polis dibuat akan ada tindakan lah daripada diorang. Download Whoscall. Sekarang ada kerjasama dengan PDRM. Ya, Whoscall kan Truecaller. Whoscall. Truecaller tu download jangan. Untuk maklumat yang kalau kamu mau dengar cerita lah pasal scammer gitu kan, kamu follow aja Facebook kami. Kami akan keluarkan satu program lah tentang scammer ni. Jadi kamu stay tune lah, kamu dengar. Macam kami akan ada buat satu temu bual lah, orang macam podcast, podcast gitu. Kami akan ada keluar satu podcast tu tentang scammer. Jadi siap tu mau dengar. Kami akan kasih war-warkan juga di Facebook page kami lah. Bila kami mau rilis kan, siap banyak pengalaman, kita akan jumpa dengan orang yang biasalah scam ni biasa sudah. Lauk dia sudah scam tu. Jadi dia sana lah kamu boleh dengar macam mana pengalamannya gitu lah. Untuk menambahkan ilmu sedikit lah. Thank you. Thank you. Ya betul. Jadi kita recap dulu. Kami mau recap sebab kita mau perlu klik dengan bijak. Yes betul. Siapa tu? Silinda. Perlu klik dengan bijak semasa melayari internet. Betul. Sebab satu lagi, macam kalau kita mau membeli online kan, kadang-kadang kita terklik. Di sini okey Pak. Ada video kamu. Siapa yang call tu? Nanti saya jerit ya. Ya, sorry karena kami kena call tadi. Mungkin scammer lah tu kali. Itulah kita cakap pasal scam. Ada scammer yang mungkin scammer sebab tiada nama tu. Ya. Tiada nama. Handphone saya ni jarang tiada nama. Saya ada Truecaller. Ada Truecaller. Kalau macam Truecaller ni bagus ni. Dia boleh tahu kan. Berani ni scammer call kita waktu sharing pasal scammer ni. Ya, mungkin yang scammer ni pun tinggal live kita dan dia mau try kita mana kalau ada telefon. Dia mau ganggu kan? Okey. Jabatan Penerangan Sabah, info-info dulu kalau jabatan kosong mana-mana yang kosong. Begini, kalau pasal
misal jabatan kosong untuk dalam sektor kerajaan nih, kamu follow page SPA Suruhanjaya Perkhidmatan Awam di Facebook ya. Di sana iklan sentiasa ada. Jadi kalau macam iklan dia keluar hari ini ada macam tadi saya nampak pegawai custom kah? Dia punya kekosongan. Jadi kamu isilah di SPA. Oh, di SPA. Ya, di SPA dia sentiasa kasih update apa yang iklan kosong, jabatan kosong ya. Jadi kamu jangan lepaskan peluang lah. Kalau kamu tidak follow nanti kamu terlepas lah ya. Sekarang ini banyak aja sumber untuk dapatkan maklumat peluang pekerjaan kerja kosong di mana. SPA banyak saja ada orang isi kan. Jadi situ lagi. Wah, terima kasih. Iya, Oke guys, mungkin ini aja perkongsian kami pada hari ini dan di episode pertama ini. Jadi kamu jangan lupa kamu follow kami di Facebook, TikTok, Instagram. Gitulah, semua platform. Ada lagi soalan? Dia bilang saya dapat ujian psikometrik pegawai penerangan 29 11 1 nanti. Yeah. Kalau lepas mau mohon di Sabah bolehkah? Begini sayangku. Yeah. Sebab saya ni baru saya dapat ni kerja. Ini begini, kalau kamu lepas tu psikometrik, kamu ada lagi satu temuduga yang secara berdepan lah begitu. Tapi dia The website sebut dia stuck sekejap. Yeah. Lepas kita lulus Seorang paham tapi psikometrik, mau kerja di Sabah. seorang Tidak, kita sebenarnya macam ni, kita tidak boleh pilih-pilih itu. Sebab dia akan tanya kau juga. Kalau kau kena hantar di sini kau sanggup lah gitu di Sabah ya. Kita reda lah, ikut rezeki lah di mana kita dapatkan. Kita tak boleh pilih-pilih lah kerja. Sebenarnya kita kerja sendiri lah. website Ada tips ujian psikometrik penolong pegawai penerangan kah tuan? Itu kamu kena cek di SPA lah. Di SPA biasa dong bagi tips-tips di sana dan baca-baca komen dia begitu. Okey, faham. Untuk soalan-soalan berkenaan dengan Jabatan Pendaftaran Negara, Immigration, Custom dan sebagainya, Kementerian Kesihatan Malaysia, kamu pergi cek di website diorang. Website agensi-agensi kerajaan ni, Jabatan Pendaftaran Negara, Immigration kah, Custom kah, Kebajikan kah, KKM, pergi tengok diorang punya website. Di situ yang paling sahih, yang paling tepat, paling muktamad, paling betul. Jadi di situlah the first information yang kamu akan terima. Apa-apa je kamu mau tahu, di sana ada update dia. Kalau buka tu website saja ada iklan dia terus di situ. Di Facebook pun ada. Jadi selain daripada Jabatan Penerangan bantu, kami ini membantu untuk menyampaikan, kamu tengok sendiri di website rasmi diorang sendiri. Betul. Okey, kita mau recap dulu. Yang pertama yang paling penting saya rasa hari ini fokus kita adalah untuk pendaftaran pusat padu pangkalan data utama padu. Jadi untuk tempoh masa sehingga bulan Mac tidak silap saya, kamu perlu update kemaskini kamu punya maklumat dalam sistem padu itu berusia 18 tahun ke atas. Isi itu sistem padu supaya nanti sistem itu akan digunakan untuk kita punya urusan pentadbiran lah dalam negara kita, untuk sistem bantuan kamu, untuk LHDN misalnya kamu ada urusan. Jadi di padu itu juga akan memudahkanlah segala urusan kamu nanti secara dalam talian. Saya ada pengalaman kerja di RTM Makassar KL. KL sana. Itu bagus tuh pengalaman. Ya, pengalaman bekerja dalam media ni bagus untuk penerangan. Nanti kalau insya-Allah lepas kami doakanlah kamu lepas tu Tidak, ini kami cerita-cerita tentang info-info terkini, inisiatif kerajaan. Saya suka kalau TikTok yang ada bendera Malaysia ni, sangat jati diri kan? Iya. Tapi nampaknya ini mungkin mendekat-dekat sudah penghujung rancangan, 1 jam saya bercakap. Iya. Ya, jadi next week kamu tengok di Facebook kami, kamu akan tahu lah jam berapa kami akan bersiaran. Jadi kamu boleh tanya-tanya, kita cerita-cerita lah ya. Fokus. Okey, kita sebelum akhiri kita punya segmen hari ini. Untuk makluman kamu semua, setiap hari Rabu Jabatan Penerangan Sabah akan melakukan siaran langsung di kami punya TikTok. Di TikTok ini Jabatan Penerangan Sabah. Dalam masa yang sama kamu boleh follow ataupun ikuti kami di pelbagai lagi platform media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter, X, laman X dan juga YouTube.
dan TikTok untuk segala informasi dan video-video menarik yang berlaku di Sabah. Ya. Untuk itu kami mohon kamu sebar-sebar luaskan mengenai Jabatan Penerangan Sabah. Kita bantu sama kita untuk kita sampaikan maklumat kepada masyarakat baik di bandar sehinggalah di pelosok luar bandar supaya orang tahu apa perkembangan terkini yang berlaku dalam negara terutama melibatkan kerajaan Malaysia Madani sekarang ini. Terutamanya di Sabah lah. Ya, di Sabah lah kerajaan negeri kita cakap. Ya, betul. Apa tips? Ada lagi? Apa tips Ada lagi kedua soalan, untuk tips. menolong pegawai? Ya. Tips dia kita tawakal, baca banyak lah pasal kementerian. Yes. Kalau psikometrik, Psikometrik tips. ya, ada tips. Psikometrik Itu ni kamu kena thank you jujur. SP ya, SP ni apa? Thank you ya gift kepada mereka-mereka yang bagi gift. Yang pertama psikometrik. Susah-susah saja. Psikometrik jujur. Terima kasih. Yang kedua, kalau dapat lulus kamu interview yang secara berdepan tu, personal tu, interview. Yes, thank you. Dalam kepala kamu mesti bersedia dengan info semasa. Ya. Dulu waktu saya interview saya ditanya mengenai dengan Pen Borneo. Apa kepentingan Pen Borneo dan kesan dia kepada masyarakat di sekitar Sarawak. Jadi sebagai orang penerangan kau mesti tahu lah apa Pen Borneo, berapa kos dia, berapa panjang Pen Borneo. Jadi benda basic begitu suddenly ditanya you have to prepare lah. Itu saya punya tips. Baca saja social media Jabatan Penerangan Sabah dan juga berita-berita lah. Dan kalau selesai psikometrik tuh bagi saya tips dia tuh kita jawab yang jujur. Kundasang sana ada pejabat penerangan kah ada tanya? Di Kundasang tiada, di Ranau ada. Di Ranau ada. Di Ranau pejabat penerangan daerah Ranau terletak di pejabat persekutuan daerah Ranau, ya, di sebelah majlis daerah Ranau. Ya. Jadi kalau tidak ada soalan lagi kami akan tutup lah kita Ya, punya ni. kita tutup. Kita akhiri Akhiri episode pertama episode pertama TikTok kita pada tahun ini. Ya. Season Dan risau masih ada 52 episode lagi. InsyaAllah. InsyaAllah dia bilang. Okey, selanjutnya saja salam hormat, salam Malaysia Madani.